ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Leichal Radio Lab Channel ꯒꯤ listener ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ Yumbal Kairabi Thaba ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯆꯟꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟꯠꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯏꯉꯥ ꯏꯉꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯏꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯃꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣ ꯑꯔꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯐꯥꯅꯨꯡ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯏꯁꯨꯝ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯅꯤ ꯃꯩꯈꯨꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯄꯟꯊꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯀꯥꯝꯃꯤ ꯅꯥꯡꯒꯜꯗ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯦꯅ ꯄꯩꯊꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯁ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨꯅꯣꯅꯦ ꯃꯤꯠꯀ ꯊꯨꯞꯄꯦꯅꯦꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯃꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯗꯤ ꯅꯅꯝꯃꯅ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯍꯪꯉꯨꯅꯤꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡꯉꯕ ꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯛꯇꯕꯅꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯣꯏ ꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯋꯥꯜꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯏꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯅꯥꯡꯒꯜꯗ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯆꯕꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯦꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯊꯕꯥꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 5 ꯁꯨꯕꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯂꯪꯐꯩꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯩ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯂꯧꯁꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯃꯅꯦꯅ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯀꯣꯏꯖꯗꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯦ ꯁꯦꯜ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯃꯦꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨꯕꯥꯛꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯩ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯋꯥꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯗꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥꯅꯣꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯨꯄꯥ 50ꯇꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯉꯥꯡꯉꯛꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯥꯔꯤꯉꯩ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯤꯡꯇꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯕꯦꯃꯥ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯌꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯃꯆꯦ ꯆꯧꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯅꯤꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯌꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ
Pukri mapal aduda lembiga machanupi ahalduga phi suri. Talaksida tombireidu kwa matam ama charaga makhoigi manakta changlai. Lembia, nachanupi ahaldu natro sibo? Au, mane ine. Saurene sidia, laisabibu pharene. Yumdagi kaya chathokdaba maliko madi sung'u he udeba. Hoi ine, kaya chatkande madi. Yumda phisalon sa khara khara manega tawminariye. Oh, phai phai adu boiradi. Yengoi, inina nangi nanakta laise. Ataygi amta natte. Kai leirage ine. Nakhoi thabase. Mayum makai palaroi haibro. Ine, maraibak thijare da isalse. Imungi awara pa puringaida sahi su yam sinkre. Mabungna thamlamba macha singse hotnabada laisabi oibagi ithak irang yawbusu phangjadre. Adunine inian haigena khallise. Aikhoigi mari mata thokpa angang ama leiye. Nupibudi amuk chelure. Hajikpudi pinadre wa loisinkre. Aduda pirasi si haigena la ineba inena. Ine, nupi ma chelure haiba. Hera, adugidi nupani kaino. Maral mathungwa leikrasani. Thaba natrabasune nupi ama dum laukhini. Aduda inena ne nakhoigi wajabase ubada wase haudokpiraini. Haidi mana mafam chana leikradi nakhoigi awa anasu yengakpa yaidana. Aina ne hoi hekta haibadi ngamdreda ine. Thabagi wakhalda kari lei haibado amta hangakhige. Hoi yaye yaye adugi wadine heta hangau. Aikhoigi angangdudi thabana chahi ani hum buhalamnida. Mana kusi rasi tawna panbasu yagadoribani imungduda. Hoi ine, ai aikhoi thabaga tana rakhige. Numidang chak toklaba matungda thabana langchak chai. Nakanda lembina ingkholdagi heglakpa mana masing singdu hayeng kaithel chatpada pinaba haiduna sem sari. Matang aduda ngasai tombirai na hairamba wadu thabada tammi. Inama, ayum palaroida. Inamadi kari haigadabanu khangdre thaba. Ningol na mapamda si haidi haiba masu laibanido. Imungi laita laira yenglingai ichangi nungaiba pumba manghalle. Adum na haibinuda inama, ay yum sida dum laizage. Ay na yum pan kraga paba ason basiga. Angang mayam sigagi khanbada mamme ay. Imungi di thoina khaluno nanama lairi sidi. Adubune yum panbagi matang sidi nang naningbado adumaktaw. Inamana kaishu nangonda yetloi. Asumna makhoi anido hainari. Numit sige matung tombirai na laktuna thababu themi. Thabadi yum palaroi haizei. Adubu makhoigi laita lairada mateng pangni angang singsu sembini hairabaduda wakhal khara khara onba haurai. Tasengna imungi angang singi khallingai thabadu yum palaroi haiduna leijabani. Mahak amuksu khalli. Aina nungayai phaba imungda leirabadi khajiktang oirabasu imung sigi mateng tawba ngamgani ko. Ashumna tombirai na thembada wakhal olai thabadu. Lembida hairari mahak luhongbadu yarage inamana pau pibikro haina. Machangi wadu lembina tombirai da amuk tamle. Masidagi maikai ani pau hainaduna luhongbagi matam lepi. Thabana di haijei luhongdringai mamangda nupado amukta unajagi. Adubu nupa mayumgi mina hairai luhongba matam lepnaraga yumdagi sathokpasi nungaiti haiduna adumak unahankhide. Luhongbada changadaba sel thumdi nupa mayumna loina puthoke kainaga sumagadang puthopira o hairare. Ashum tawna thabadu ngasidi sagai ole. Luhongba nonganba numitni thabadu mau amagi tawpham thokpa mathawsing tawri. Ima, kai mathel thongsige? Aigidi iyada yaida ibema. Ibungoda oina hangbiyo mabu hawgatkrabo. Hawgatriye ima. Hoi, ngayak tumjarasanu. Madine tumlingai hawdokpasi yam sawbani. Nangna kada changbadagane makholga thoanganuko. Hoi ima. Thabana yum paliba purelgi imungsi mama machata laibani. Thainagi paisa paiba imungni purelgi mapadi laikhidri. Laikai mi singna purelgi mama ta thotsi lukhrabi samuloibi hairaga khangnei. Nomagi numit amada thabana chak thongduna lairingai tanjaduda mangoldagi purelna laktuna hekta kaurai. Thaba nang bukai dawrige sidam ta yam thuna tholo. Aina kaurisi nanada tadro. Sakhumda lairibi thabadu kauriba khonjeldu tabada afing afai oina nga tawge haina khangdu thaw haijilamaga mapalda chenthorai. Kai haige makhoi tada aina ngarang nangonda sigi phisi suuna hairamdro. Ngarang do ikhogi lawlingbagi mi sing chak pijabaduda thabakto amata su tawba nang haudri. Nangna tawge hairadine kashu leiba nate. Aibu sigi phurisi lilaga kamaina thabak chatuinoba.
Atai lairiba mayamdu ama litpiro ai ngasi sujarage. Nangna dumai hairaga hekta yarani sinine. Aina pamjaba furit aina litki khanba. Nang ama leibagi yumsida kari kanarige. Purelgi kalla wahai singdu tabada karisu haijaba ngamdana mamai luktharaga khangi. Hai bungo nang henmaliko aina henmale haisini. Kaisu nataba thabak amagidamak imung mahi langnaba singanu. Imause tumdana hiptana leithupadi natedana. Mamana nganglaklabaduda Purel tumina imung jangki. Mahangna imung jangakpada sakhumda mangalama uribadu karino yengba changi. Aduga mai jae haiduna khanghaudana laurai. Thabadu khangda thau hairammi haiba khangning ningsingaktuna chensilai. Matungda tathotsu inarai. Mai jae haiduna Pureldu karisu tawba nate yengduna leirami. Thabana changsinduna bora amana chakliba maidu kupsili. Aduga maidu mutkre. Khanghaudana thabagi mayang lenduda saksabada phamnanaba phanduna thomai. Thaba sor thingi. Nang laurubadagi ai mangta edana. Yumsibu mai thagi tawribraba. Tathona changsinduna Purelgi mamaida khupangna thai. Ichani haibad ai ikaini he. Phatsu phatida koibungo nangse. Nakanda kaptuna lairibi thababu changsinduna thembi. Ashumna matam pumnamakta Purelna tattana tathita oina tawbiri. Mahagna asa amaga loinana yumsida lakhibani. Adubu ngasidi thabagi ahingba norok haibadu oire. Adubu manem ibema tathotnadi luna chana tawbi. Magi mapamgi awat apasu marang marakta mateng tawri. Machasidabu wakhal tara abadi haidana thabada pangal hapiri. Numit kharani haukre. Tathot oigi lau pengma numitni. Mahausana tathotsi pisa pitha kanjai. Mahaki thabak subabu oiradi mi pumba haraunai. Thabak kitang suba oirasu cha khangduna hinjang ahauba tawduna sinmi singi mabuk pelhalli. Hanagi matawgum ngasisu yumdagi sa tanchaduna labuk kumnaba haiduna miyamdu pisa pithak tawri. Tathoti kaithilda chatki horen chang ising langbagi hinjang napi leiba. Thabana mayamdugi sa tan yeli. Mayamdugi marakta laikaisigi pakhang macha kharasu yauri. Makhoigi mapa yaurakpaduda tungdagi thabagi masamdu lakpoi phoiduna imungda chingduna pusinki. Lairiba uriba misingdu ingangakna yengduna leihawi. Nang nupa kaya pamge? Ha? Nang nupa kaya pamge ba? Kaino makhoi tana haibiridubo? Kaisu khangdaba saduna hujik waga sungangine nang. Aibu kari lankrage. Ai wakhal taba ngamdre. Oh, nang kaisu khangde? Tasengna khangjadre asoibado haibiro. Nangna karigi pakhang macha singdugi manakta leirino. Nang nupa pambai natro? Kainoda makhoi tana haibirisibo? Aidi sumna tangi chatan yenba khaktania. Makhoidi makhut pande haibro. Nangna pidradi makhoi lauraga saba hitabraba. Adudi mayadaga inbirodana. Makhoi ta yarani matagumne pangangda sungangbiganu. Kariya aigi chinthakta ka sukhumba. Asi hairaga phuba haurai. Ngasidi tathot leitabanina khambinaba yaudri. Mapalda lairiba misingsu mapugi manaini karibu haizaba ngamuni. Purelgi saipudu mamina udrabasu kayam sathina phugi haiba makholda tabada khangi. Makhoi naha kharadi sumtaduna leiba ngamlaktraduna yumda changsingi tawi. Adubu ahal nupi singna khami. Makhoi na hek changsinduna khamlubada hena awaphamda tagani khanbagini. Pureldu chumna phubadu pelaktraduna thabagi ngaksamdu phaklangda panana namsinduna maya chiktuna hairai. Nang ngasi haiba numisidagi aigi mitnaba thabak ek toraba. Aigi khutna thwai manggadabani yengo. Asi hairamlaga Pureldu chatki. Mahangna thongal yaukrabada ahal nupi khara imungda jensilli. Oiramliba phibamdu yengba ngamdraduna nupi amana konkhatpiduna phamungda pusili. Ihing na hing saraba masadu phi amana tapna taithokpiduna saina koknaba hidak taibiri. Ngaihaki matung chaina khara pharakpagi matangduda ahal nupi amana tapna bema thaba nang noroki makon sida leiba ngamoi. Yumda thuba matamda hallo. Nahakna khangadabadine Purelgi aronba wari khara lei. Iche tathoti phabani. Adubu macha angawba macha sibu minamnaba mi ama saduna thamliba mahaksu lande haibadi yaroi. Kari aronba wari. Aina haibani haidana ne nahakna chinga kaglakanuko. Aikhoidine mapugi manaini. Makhoigi imungsina ibuk thakpiba oibanina karisu haiba ngamdedo. Adubu thaba nahaki awabase aikhoi yengba ngamde. Sahi 7-9 mamangi warini. Leikai sida tharik kaubi leisabi ama leirami. Tharik to aduki matik masak matau phajai sung phiran chai. Purel na tharik to yamna pamjabani. Ado Purel se
Thaina mapabung hinglingay mahangna angang oiringaydagi aduki matik luna chana tawrakpana mirak tilakpadane mahaki phajadaba sajat lichatto tharikna ki hangoi sahi nipan muki mamangda purelna tharikpu nungsi pami haibada yadi haidana nongmadi khune kharaga tawduna tharikto phare madugi matungda nupina leiba ngamloi haira abaduda pureldi saubana mai hore maraksida tharika hanadagi nungsinajaba nupa aduga nongma pukri mapalda unabada thengnarabadane nupa adubu tamthina hatokpire mathangi numita thariki asiba hakchangdo labukta taduna leirambado khunja singna thengnai adubu khunja tangkhai ama hena mapa mapu haktaktagi makhoigi matengni hingakpa oibana thamoida penadrabasu chin kangthoknabadi kanasu ngamkhide wari loifatringai mapaldagi tathot lakpagi makhol tabada imungda leiramba makhoi nupi singdo mapal thoki nakhoi hojik phawba labuk kumdribaro kumlani ine hoine thengene nungsa haigaladine thabak suba wani ni he noibo leiriba makhoi loina tumin labuk kumnakhi tathotsu imungda changai bema thaba is karino khongsida yuriba sidia asi hairaga makhada yengtharakpadadi imungdo pungchai chaiduna leirammi oiramliba phibamduda pakhatlaba tathotna thababu kaurai thaba hai thaba nangbu karaida leikine imana kaurisi tadro nangbu karaida none imana kaurisi tabro ima ai kada leye is karino taurisidia haiduna mamaugi manakta chensilli karino taurisidia ibungo karaida lei sa to karaida leige sa madine sarangda leigadabani masi pumba imagi asoibane ima ngasidi namauda karisu lotpiranu leiriba aronba pumba haibiyo imau ibema imana aigi takhanduna imaubu sarangda thamlure aigi isasi tapu miron taraklabadi khandana imana honabani ima aita singna akiba phawi makhoi tase asuktam thibro mahakti sani mihing pamba sa karai hogalo na philo shalo nahak mafam sida leirabadi ima kire nang yumda satnaba tawro na pamda leiroi bema ima ai chatlabasu aronbado khangjakhige aigi isase piklingaidagi mahakna pamba pot khuding phangduna lakpana sauraklaba matam sidasu phangani khali mahaki angauba wakhalsina thaudoktugi matung mahaki mawong matau kainoma tawrakpadagi aigi ipamlomda amaiba ama lei madugi manakta thamduna layengki sahi mari mangadi magi mataudo ahongba khara lakpagi mami ubadagi yumda amuk leiribani masigi matung ichagi punsi ingna lainaba haidana aigi mari mata singda nupi ama thihanbani adubo aigi thorangse lanjadrabi nangbu noroki komda singthabagum thoklare ibema sese karai nafi loisalo ima nangbune yum yobo phawba thinge hawgalo chalune nangbo mafam sida leibadane ima pamdre imauna phattanungda thokadra aidana ima yamna pakhale tasengna thabasu pakhatlabani ngasigi matausi manemgi wase tabada mahak panthaduna leiningdre ngamda hogatuna mapi hongi ashum tauna tathotna thababu yumda thinbire yum yaurakpada mapana mangolgi famenda phamduna angang atombadu senarami manama lembina hinjang manduna leirami machan lakpa ubada lembi chensinduna hangi thaba karino isana tawrakliba sidia mayum pankhibadagi nongmata uba phangdraba mapamana ma ubada hik kappi inena lanba ngaktani aigi ngakpi pham thoktraba iralse nakhoina mukta ngakpiyu ko tada nachal tasengna lalabani ichani bema angang si kaidoba yaure thokiba thaudok pumba tathotna wari liduna khangalle makhata na hairai tada imausi yamna nungsi adubu isa angaubadugi makhutta asoyangam thoki kadra haidana pakhale matam kharadi yumsida leihanbiru isagi mawong yengkhige tada phana sounding labasu tomal wakhal pukning phathaduna hairai phare leijarasanu marai bakthiraba isani magi damak lairaba mapa ayama amadi manamasu leiridana tomalgi wangangsi warau wangangni haiba baptai karigisu warau roi machabu asuktam thina phuraklabada lembina thababu imungda pusinkhiduna potha halli tathotsu tomalga wari watai ngehak tawramlaga setkhri salamdaida yamna hairami ai imaugi nakta toina laki imauga unahanbiyu haidana tomalsu hoi haiba sitama khumki mathangi numitni chainakul khara phare haidana thabada sumang matik tuda
ngahau chatli khagaudana makok ngawraktuna tuge tawi yainuna chensindu ngai nene kaidaurage yainu ai imungda mukta pusilu yainuna thababu sauduna pusili saksangda chak thongduna leiriba lembida tamlure lembina hathu hathu chensilaktuna kaidaure hangi masada nungaitaba pumba thabana lembida tammi thabagi layongsi chingnaраktuna lembina amaibi thagoi kauduna yenghalli bema siti pau nungaibani ni he lembi bab tare sor chaning tana hondoi arum ayangi thaba inkhanga tawhanganu ko matam khara dia asumna tawba yaba yadaba khara hairamduna thagoi chatkhri migi laigi thauram ama chatkhiba maku ibungo halakpada paudu lembina tamle atudi bema pau asi tathut khangan bana chumloidra hoi paba pau si tabada inedi onthongna haraujarani machana miron tadrabasune inedi miro loli adudi kana thasige pau piba aikoi amane hekta changubadi pa pamde purel da wafam si khangan gumsi makuna sinarakpa wa khudingmak lembi cheksina laujai laikai gi makhong yangba naha ama thaduna tathota pausi yohalli thimthadana tathotu lai mahak ta sengna sirabasu yare khalli haraubana haifam khangdi macha angawbasi ki tawajarambadu ngasidi masubu oina senarage khalli kaithel au ba tap pai mamal hunade kari karino yamna purakre tathotna lakpada mamaubu thabak yawhanbiganu kanna haijai imung sigi awara pa khuding mahakna yengani hairare asam tauna lembi gi macha singi lambi sembire tathotna macha ahal amasung yaimana phisalon cha tawhalle yainu amade yairelna piklingaidagi jagoi sei tawrai haibadagi hena afabo ozathi duna mahai makha chathahalli angang nuba macha adubusu chawraklaga mahakna yengani haire lembi su tathot ki kaithel da leiba asanba potpham singdagi paisa khumgatlaga mahaki chawthngnaba tawro hairami migi tolamba paisa singsu singdokle asumna mayam pumba harau tayamna leinare marak sida purel mahakti angaubani thakpa chaba tawduna lei mahak mapa oidore haibasi kanana su hairamde mahakna nongmata su thabagi wakhal khalamde mama su machagi ngang sakna bayadaba matawduda kari su hairudri tawbatabu tathoti thabagi manakta marak sattuna mabukning themjinbiri matamna su mahokhibana ngasidi thabasu makum matha suraduna amaibina angang unare isorna chanbiduna angang nupa ama phangjare tomal amasung lembidi haraubana loire tathotsu paupiduna kaurare kadai isu ningthau ama phange haibadu karai sese ine nasu se pamjaro kadai bobok pamthoke asi hairaga mabokna masubu lauduna mamai machadu yengi mamitagi chintharakliba mapisu taithokduna hairei boboki sana isu ningthau isugi maithongsi ubada bobok sirasu yare haihai dai chalebema karigi sigani nasugi kumhai yengduna nungaina leigadabani ada taye tada ine nasu sibu kana mange isu sigi masaksi budi angauba isado male adubu isudi ningthauni angauba mapagi matau tamba yade isuna chawragane napabu wakhal tahangadabani ko makhoi puma wakhal makalamna leinei mamaugi seba nongnini di tawningbani tathotu adubu yumda leihoriba machagi khanbada mahak upai leita halai asum tawna masugi maina kanbana tathotu lona jatuna mamaubasu unarare matamna sum haujin khibana ngasidi thabagi machasu sahi 10 mapung phare mahaki mamingdi mabokna nungsina ningthorel haina kaubi masang matau aduki matik nungsi mibu sumba ngammi masuna chawrakliba matik tathoti sonjilai purel su sahi yamsilakbana hanagumdi tawkhidri mahak wakhal khara taraklabani mahakna punsida tawkhiba asoibasing khangjaraklaba matamni ahing khuding thababu ningsingi mahaki maphamda tawkhiba pumba laiman oire somdana tomal su nongakre chahi ahu mari sure lembi ki machanupi anisu mapham jana thajakre yainu amasung yairel su lamdamdugi sanako nungna saktaklaba jagoi sabi aphawba ma oire machanupa tombasu awangba thaki mahai tamli mahakna mahai tamba hekloibaga sanako nungi thabak ama soidana phanglani nongmadi pureldu mamagi manakta laktuna ima thabadu karam tawramgani thaba haidi kanano ima nangbo khanglibro ai maphamda yam lankhre thabada khakta lanbrane nangbo amuk ningsing hanbiranu ima ai chaina khangliba misak amani nangbo awabaga khangbrane ai hanagi pureldu natrabani
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯛꯃꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ?" "ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ." ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯅꯦꯒ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯊꯣꯠꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯏꯔꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯖꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯣꯔꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯊ꯭ꯔꯤꯂꯔ ꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯖꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫